Meunyoe han ék deungoe lé jijak woe ju. Bagaih awak nyoe woe, bagaih lé woe lôn. Mangka hana lé ureuëng inoe peubuet lôn inoe. Nyang bak YouTube, nyang bak TikTok lôn hantom lôn kalon. Mangko hana mungkin lôn kalon lôn. Lôn pidato, lôn nyang deungoe. Watée nyan lôn pidato, lôn nyang deungoe, lôn nyang deungoe, lôn pidato. Mangko gura that buet lah. Hancô lah. Hana mangat. Nyoe ibu bapak belum pernah. Nyoe keuh nyoe malam nyoe phon lôn di Padang Sikabu. Kadang malam nyoe keuneulheueh. Han tatu'oh. Jadi kadang na sebahagian daripada kakak-kakak lôn tuan, abang-abang lôn tuan ban bandum, makcik nyang kalon-kalon lôn tuan bak TikTok. Na sebahagian kalon bak YouTube. Ya kan? Lheueh enteuk teuulang nyang dilée watée nyan pernah lôn sampaikan, anggap keu nyoe mantong ulang kaji. Sabab pakon? Nyang bak YouTube, nyang bak TikTok lôn hantom lôn kalon. Mangko hana mungkin lôn kalon lôn. Lôn pidato, lôn nyang deungoe. Watée nyan lôn pidato, lôn nyang deungoe, lôn nyang deungoe, lôn pidato. Mangko gura that buet lah. Hancô lah. Hana mangat. Lagipun nyang peuék bak TikTok nyan kon lôn. Na syedara-syedara lôn tuan ngon lôn tuan nyang laén nyang mungkin belum kenal, kadang deungon lôn kenal akrab deungon lôn tuan. Nyoe beliau-beliau nyang mulia nyoe keuh nyang tukang peuék. Beliau berperang di media sosial dengan menaikkan dakwah-dakwah Islam. Dan nyoe adik-adik lôn tuan malam nyoe deh, awak nyoe nyang peuék bak YouTube, awak nyoe nyang peuék bak TikTok, silahkan. Hana payah lakée idin, kana izin dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kalian yang berjuang di media sosial untuk meramaikan dakwah beugeunilai oleh Allah saboh ibadah di sisi Allah nantinya ketika kalian kembali kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe preh lôn peuék, hana pajan lôn peuék. Lagée cerita bunoe, lôn peuék lôn, makon gura dah. Hancô dah buah, hancô. Kon meunyoe tanyoe tapeuék gét wajar, meunyoe tanyoe tapeuék tanyoe, nyang ék tanyoe, nyang tukang peuék nyang keu tanyoe. Ma peukiah. Hana jeulaih nyoe. Bagi pribadi, nyang laén nyan jeulaih. Dan ya, nyoe ka tamulai nyoe. Sabab hana treb, ék ulang ék dah malam nyoe. Masalah tron urusan awak nyoe rumoh. Nyoe ék. Nyoe ibu-ibu, awak nyoe kalon-kalon aneuk. Ka lagée padang mahsyar tanyoe. Ramé tanyoe malam nyoe, ramé tanyoe malam nyoe. Tipik. Tu meunyoe han ék deungoe lé jijak woe ju. Bagaih awak nyoe woe, bagaih lé woe lôn. Mangka hana lé ureuëng inoe peubuet lôn inoe. Ya. Dah, ka. Ulang kaji lé biu, mangat nyambung. Kadang na sebahagian nek-nek tanyoe hantom kalon bak TikTok, meukeu TikTok hana geuteupeue peue kalon. Nyoe ulang kaji lé untuk macik-macik, makwa-makwa, nek-nek tuan-tuan nyang ka hadir keunoe. Dah lah ya. Geukheun dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, itu senada dengan apa yang disampaikan dalam kitab Qissatul Mi'raj. Nyoe karangan daripada Syekh Najmuddin Al-Ghaiti. Inan kheun meunoe. Terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam Senin 27 buleuen Rajab. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet kembali kepada Allah juga hari, tapi tuboh Nabi, jasad Nabi tanyoe geupeukubu lé para sahabat bertepatan pada hari Rabu. Senin Nabi tanyoe wafeuet, geupeukubu hari Rabu. Senin, Selasa, Rabu. Uroe Rabu, barô tuboh Nabi nyang mulia nyoe dikebumikan oleh para sahabat. Pakon jeuet treb that, Teungku? Mapak kuteupeue na lôn inan. Lalu kurang na lôn inan. Na sebahagian peugah karena dang-dang piléh khalifah. Karena pemimpin Islam telah tiada, maka umat Islam kocar-kacir. Maka bak watée nyan terpilihlah Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah. Setelah Abu Bakar terpilih, barulah jasad Nabi kita yang mulia dikebumikan oleh para sahabat ketika itu. Man jeuet lagée nyan tapeukubu manyét, Teungku? Meunyoe manyét Nabi jeuet, meunyoe manyét tanyoe bang hana peukarat. Sabab beda tuboh Nabi ngon tuboh tanyoe. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah, karena selama hidup beliau di dunia, tubuh yang mulia itu mengandung roh yang sangat mulia. Ketika saboh tuboh mengandung roh yang sangat mulia, maka tuboh itu pun akan ikut dimuliakan oleh Allah. Meunyoe tuboh nyoe ka geupeumulia lé Allah, maka bak watée nyan, Ibu, ketika berpisah roh daripada jasad, jasad itu tak akan membusuk ditelan oleh masa dan waktu, dan ulat hana dipeutoe keunan, lalat han dijak bak tuboh nyan. Pakon? Geupeumulia oleh Allah. Maka i, kalau jasad model-model tanyoe hana peue peutreb-peutreb. Nah, ancung. Nah, ya. Kon na takalon na, sebagai contoh kakak ibu mandum. Nyoe bang. Na kadang-kadang bak saboh gampông digalinya perkuburan. Makbarah itu dipindahkan, perkuburan yang dipindah. Kemudian kadang watée dikueh kubu, ada seorang wali Allah yang dikuburkan di sana. Watée geugali kubu awak nyoe nyang mulia nyoe, geucok bak watée nyan ija kapan mantong lagée biasa. Papeuen keureunda mantong barô, jasad masih utuh, padahal beliau meninggal sudah ratusan tahun yang telah lewat. Kenapa ini bisa terjadi? Karena Allah muliakan jasadnya. Karena